Kua roa e tāria ana, nō ngā rangi whakatā nei i whakapuarehia ai te whakahoutanga o te wharenui ki runga i te marae o Te Maungārongo i Ōhope. He mea karakia te whare kātahi ka hākari te iwi hei whakanui i tōna āhua hou. E tānekaha ana ngā hononga o te marae rā ki te Hāhi Perehipitiriana me te Kīngitanga. Anei rā a Pere Wihongi. Whai hōnore kororia ana ki te Atua, arā, ko te maungārongo ki te whenua. Ae, oh, e harikoa ana tēnei rā, e whakahirahira tēnei mō tēnei iwi rā. Weke rā mō tēnei marae o te Maungarongo hoki. E whakahirahira ana te ngākau. Kua hoki, hoki mai rā ki runga ki tēnei o ngō tātou marae, te kite atu i tō tātou whare a te Maungārongo e pīataata ana. Nō te tau 47 tūwheratia ai te whare nei, whā tau whai muri i panoni i whakatika anō. Koinei te whakarākeitanga mohoa noa nei, he tata ki te 40 tau. Ā, kua puare anō ngā tatau a te Hāhi Perehipitīriana ki te whare a te Atua. Koinei tētehi o ngā wāhi e huihui atu ai ko ngā Ā, ko te hunga whakapono ki tēnei hāhi Perepitīriana. Arā noa atu pea ōna, ōna kaupapa nui, engari ko tētahi ki te whakakao i ngā mema o te hāhi ki raro anō i a ia. 77 te tau i takahia te whare nei e Kahurangi Te Ātairangikaahu. Nō reira mai taua wā ki tēnei wā, Kua kite mai koutou i te whakatinanatanga mai o ngā kōrero, o ngā whakapaparanga i waenganui i tēnei o ngā marae ki a Waikato-Tainui. Ā, ko ia tēnei, ko Waikato-Tainui, kua hoki mai ki te āwhina i a Mātaatua waka i roto i tēnei rā, ki te whakahou tanga mai o tēnei o ngō tātou whare. Me ngā whero anamata hei oranga wairua mō ngā uri whakaheke. Ki te whakatenatena i ā tātou tamariki, i ā tātou mokopuna, ki te hoki mai ki roto i te hāhi, ki te whakawhanake i tā tātou kaupapa kia eke ki tētahi atu taumata. He taumata e piki ai te mana o te Hāhi Perehipitīriana, otirā Ngāti Awa tonu. Pere Wihongi, Te Karere.